Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou, comme d'habitude dans cette émission Parole d'artiste. On a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un que vous connaissez, puisqu'il est venu dernièrement ici. Là, il vient pour nous présenter son dernier clip qui vient de sortir, sa dernière chanson, bien sûr, hein. Christophe de son prénom, Naty de son nom. Eh ben, Christophe, koman i lé ? Ben, bonjour aou mèm, Jean-Claude, bonjour La Réunion, bonjour tout demoun. Sak i koné amoin, sak i koné, sak i aprann a konèt amoin osi. É voilà, kom ou vien di la mèm, ben, mi vien prézant azot mon dernié tit, La Fimé. La Fimé ? Ouais. Kosa la fimé ? La fimé oubien la fimé ? La fimé, nou di la fimé. La fimé, sa i émane de lèr, ben, avèk in nuaz blansh, oubien sa i émane osi de la boush avèk in nuaz blansh. Voilà, de tout fason, kom i parl la fimé, sétadir, ben, la fimé la, sa i vien de boi ousa i fé kui manzé. Ah bon ? Ouais, listoir lé trè sinp. Koméla, kan ou alim in fé d'boi, ben, kisa i komans kriyé promié ? Bann madam. Akoz ? Ben, parske i di, ouais, la fimé la, i zèn azot. Ben, bien sir, i émane de dioxyde de carbone de la fimé. Lé normal ke la fimé i anmèrd azot. Oui, mé apré, kan manzé la, la fine kui la. Hein. La, kan i pas lo doi ladan la, koman li fé la ? La, li lis lo doi. Ah, ben, ou pé pa avoir d'in koté lo sèl, de lot koté lo sik kan mèm, hein. Oui, mé ou koné ke, par égzanp, si ou abit an Frans, à Paris, par exemple, les feux de cheminée, hein, les feux de bois de cheminée, lé interdit maintenant à Paris. Oui. Parce qu'il y a trop d'émanation de dioxyde de carbone. Ben, mi konpran, oh, mé solman, lo méyèr gou, sa i lé. Lo méyèr gou, lé la mèm, lé dan la fimé la. Mé la, dépan kèl fimé, hein. In bon boi, hein. Oui, bon boi. Bon boi. Lé normal. Hein ? In bon boi de létshi kan mèm, néna in méyèr fimé kan mèm. Voilà, parske isi mèm, mi oi azot isi la, kan i tourn marmit la, ah, isi, boi létshi isi, hein ? Ben voilà, i tourn sa la, apré, mi oi kan i asiz la, bann madam la, i lis lo doi konmsa. Ouais. Ou konpran ? É shanson i rakont tousa. Ben, i rakont tousa. É i rakont, ben, kan, ben, ou mèm la, kom la, ou néna bann zinvité la, kan banna i manz, défoi, ou oi pa, i ral in pé lo kout, é kisa la kui sa ? Hein. Ben, kan manzé lé bon la, ben, in madam la, li lèv, li, ah, ben, sa mon mari la fé kui sa. Ou konpran ? La, li vant son mari, li la. Mé avan, li fine donn kozman. Ou konpran la ? Akoz néna rienk madam ki donn kozman ? Ah, ben, mari la pran in boush pou réponn in pé, li, madam la. Oui, mé va réponn, mé an fin d'kont, la, zorèy la fine sofé in pé. Ah bon ? Ou konpran la, zorèy la fine sofé. Ou konpran ? Donk, lo mari la, ouais, puisque lavé la journée internationale des violences familiales, oui, é i parl souvan dé violans ke lé fanm, parske lo mari la tap lo fanm, mé lo fanm osi i tap lo boug pou kozman, li, hein. Sa, sé 50-50, sa. Rienk pou in pé la fimé. Ben oui, pou in pé la fimé, i kri. Ben voilà, sa sé in violans, sa osi. Ben voilà, mé madam, sa kri si moin la, apré. Non, néna in madam, ah, moin, sa mi vé réponn parske ah, moin, tank i rès konmsa, pa grav. Mi pans ke lavé in madam la di, eh, la pa tout. Mi viz pa tout madam, moin la, mé la plipar lé konmsa. Hein. Ouais, ou konpran ? Apré, ben, la, mé li rant pa dan la kuizine, non, madam. Li rès dan son salon laba, oui, li abiy, li makiy ali, épi apré, kan marmit la lé noir la. Ouais. Ah, ousa travay la ? Ben, kan ou lèv lo matin, kosa ou pé dir, ou ? Eh, néna marmit laba, bros ali, ben, madam la i di, ouais, hein, bros pa marmit noir la, moin. Ben, akoz ou bros pa, ou ? Ben, lo soir, kan ou va arivé, ba bros ali. Ben oui, amoin, dan mon kaz, mi lé lo boug, mi lé lo fanm, de tout fason. Mi fé lé dé. Oui, ben, anfin, néna rienk makiyé mi fé pa, mé bon, apré, moin, mi nétoy, mi bros, mi machin, mi pas balé, mi machin, tout, moin. Ou lé otonom kom moin, mé, ben oui, ah, mé néna dé, ou koné, néna dé bonom, i di, eh, ben, bros in pé marmit la. Moin lé fatigé, moin la. Ben, ou rakont sa dan lo morso ? Ah, ben, sa lé dan lo morso la mèm, sa. I fo bien ékout ali, i fo omoin ou aprésié ali, é an mèm tan, sé in kasaz lé kui, in bon lanbians. Ou rakont lé zistoir de la vi, koi. Voilà, sé touzour in zistoir de la vi. É apré, i fo dir osi, a bann madam la é bann mésyé la osi, i fo dir osi ke zot madam, kan i plézant èk zot konmsa la, anfin, kan i di zot in afèr konmsa la, hein, sé in plézantri. Oui, oui, ou na rézon. Ben, mé ou koné, défoi, i dépan lo dégré, koman la lévé, koman, ah bon ? Ou konpran la zourné, koman la komansé. Ba, amoin, de tout fason, voilà, mi gingn pa rien, moin, apré fanm. Mé si oka ma lavé inn, hein, kan té di amoin in afèr la, mi té di, oui, chéri. Oui, chéri. Ben, sé konmsa mèm fo kozé. Ben oui. I fo nou mont anou tou pti. Bien sir. Voilà, nou élèv bann madam la, nou mèt azot anlèr, omoin konmsa nout zorèy i sof pa, ou konpran la ? Ah bon ? Voilà. Ouais, ouais, ouais. É kan ou la ékri sèt shanson la, lé parti d'in fé réèl oubien sinon sé parske ou la désid d'ékrir sa konmsa, parske in kamarad la di aou konmsa, voilà, i pas sa avèk li ? Ben, sé in fé réèl. Parske la plipar di tan, mi di, oh, koté moin lé invité la, ben, kan mi voi sa fé d'boi, néna bann madam mèm, i di, eh, fé pa fé d'boi, hein, fé kui ali laba si lo gaz, parske la fimé la, i sa rant dan la kaz. É linz i sa santi lodèr la fimé, mon shové talèr va santi lodèr la fimé, é ou koné talèr na demoun i ariv. Ou konpran la ? Bin, le mésyé i di, non, bin, ma fé kui ali, omoin konmsa, bin, le gou. Hein, fé mèt in ti pé, si ou vé mèt in ti pé d'boi, pa bonpé, ou konpran la ? Ah, ou komans fatig amoin. Bin la, li komans donn in ti pé kozman, mé kan la fine kui, konm mi di aou la, kan la mèt la min ladan la, ah, li lis Apré, le soir, shakinn dor son koté. Ah, le soir, mi pé pa di aou si shakinn dor son koté. Non, mé si li batay konmsa, le soir, shakinn dor son koté. Ah, mi pé pa di aou si li dor son koté, si konmsa, konm di banna, mé finalman. Parske rienk pou in pé fimé. Bin voilà. Pou in pé la fimé. Bin la fimé la, sa, pou in pé la fimé, shakinn dor son koté, koi. Voilà, la fimé la, lé danzéré, sa. Danzéré, sa i fé dor demoun shakinn son koté, sa. Bin, ou koné koman i fo fé la teknik ? Oui. Ashté ke 2 lit 140. Koi, bann li fé 1 mèt 40 la. Oui, oui. Hein ? Atèr la, i gingn pa dor a koté loin la, voilà, parske de tout fason, lé séré la. Mé mèm si ou dor in koté loin laba, néna 10 santimèt ant lé dé. Bin, mé par kont, si ou néna in lit i fé 2 mèt par 2 mèt, ou koz, bann li apèl king size la. Oui, oui. Bin la, ou lé anmèrdé. Parske fanm la, kan dor lot koté laba, la mèt aou lot koté laba la, o milié d'in boulvar, hein. Bin la, sé, défoi la, vo mié lès le boulvar dan le milié la mèm. Bin, ou konpran sak mi vé dir aou la. Hein ? Ouais, mé ouais. Sa i fé plézir. Apré, kan ou oi tout demoun lé a tab konmsa, bin, tout demoun la pou manzé. Bin, la, le mari, li pran, konm di banna, li pran lanplèr, li la, parske la fine di, kisa la kui sa ? Ah, bin, sa lé ali, sa la kui sa, ou konpran la ? Ouais, ouais. Sé lanbians apré, ou konpran ? Ouais, ouais. Voilà listoir. Nou va ékout aou shant sa. Hein, omoin konmsa, zot i inprègn azot in ti pé de la shanson, hein, é zot va mié apréandé ansuit tout sak nou va dir apré, tout sak nou la di avan osi, hein, sur le fait que la fumée pé gat in ménaz. Sé sa ? Sé sa mèm. É bon, hein, Richard fine kal tout, mi anlèv la tab, ou pas in instan la, épi apré nou rovien dan in ti instan. Lé bon ? Ok, lé bon, pa de problèm. Alé, Richard, lé parti, nou rovien dan in ti instan. La pi kapab siport la fimé, bann madam la, zot la pou kriyé, mé tou lé zour zot i vé manz bon manzé. Kan i mèt la min ladan lo pla la, i lis lo doi pou aprésié, mé la i voi pa, mé si la fimé la fine bril lo zié. Madam lé abiyé, mèm li lé pa makiyé, lo zong lé azouté, marmit sa li vé pa brosé. Kan néna bann zinvité, mésyé touzour kuizinié, marmit i fé boi ladan mèm, i kui bon manzé. La pi kapab siport la fimé, bann madam la, zot la pou kriyé, mé tou lé zour zot i vé manz bon manzé. Kan i mèt la min ladan lo pla la, i lis lo doi pou aprésié, mé la i voi pa, mé si la fimé la fine bril lo zié. La pi kapab siport la fimé, bann madam la, zot la pou kriyé, mé tou lé zour zot i vé manz bon manzé. Kan i mèt la min ladan lo pla la, i lis lo doi pou aprésié, mé la i voi pa, mé si la fimé la fine bril lo zié. La la la. Balansé, maman, roulé. La la la, sé la la, roulé. Roulé, roulé, roulé. Ropa la lé bien vanté, i rod kisa kuizinié. An kontantman, madam félisit son mari. Mèm li la dot kozman, ah bin la ti kari bien bon. Gèt si son pla, madam i azout piman krazé. La pi kapab siport la fimé, bann madam la, zot la pou kriyé, mé tou lé zour zot i vé manz bon manzé. Kan i mèt la min ladan lo pla la, i lis lo doi pou aprésié, mé la i voi pa, mé si la fimé la fine bril lo zié. La pi kapab siport la fimé, bann madam la, zot la pou kriyé, mé tou lé zour zot i vé manz bon manzé. Kan i mèt la min ladan lo pla la, i lis lo doi pou aprésié, mé la i voi pa, mé si la fimé la fine bril lo zié. Kozé baba, alé, alala, balansé, maman, roulé, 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 kozé. Alala, alala, pilé, ganga, roulé, kozé. Alon, alon, balansé, maman, pilé. On est encore ici même là, on est revenu comme d'habitude après cette chanson, après le fait que Christophe Naty nous a expliqué dans sa chanson qui a duré 4 minutes quand même, hein, le problème de la fumée, hein. Quand même, i fo èt for pou fé in morso si la fimé, hein. Ah, bin sa, konm di banna, fo viv ali, ke a shak foi ke ou sa in plas la, bin, konm di banna, ou ékout in pé, ou rouv zorèy la. Ou antann, si ou antann laba la pou kriyé la, bin, ou di, eh, la, kosa i fé kriyé azot la, bin, sé la fimé. La fimé. Ah, moin, ma di in afèr. Eh, erèzman, ou na la shans. Ah, moin, ma di in afèr, mon kaz, mi alim pa de fé d'boi. Eh. Non, mé si pou ariv konmsa, vo myé mi alim pa fé d'boi kan mèm. Ou néna la shans, ou néna out fé d'boi, lé loin laba. Non, mé sa sé fé d'boi piblik, sa. Fé d'boi pou tout demoun i vien kuiziné isi, ziska la fin, mé mèm pa sa la kaz, moin. Amèn pa sa out kaz, hein. Zamé, apré avoir ékout aou tout sak ou di la, bin, déza, inn, i fo mi sa rod amoin madam, mé si mi sa poin zordi la, sé pétèt akoz, pétèt in zour ma mèt de fé dan la kaz é ma fé in bonpé la fimé osi, kisa i koné. Bin, si ou fé lo bon fimé, lé bon. Hein. Mé défoi, si ou la fé la fimé de boi la, la pa bon, dizon. Hein, la fimé de boi mèm lé sérié. Ah, ouais, ouais. Bin, in bon ti kanar fimé kan mèm, lé bon, hein. Ah, bin voilà. Ouais, ouais, ouais. In ti boukané fimé osi. Apré, boukané dan poi isi, lé bon osi. Ah, ouais, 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 ouais. Moin, tout sak lé fimé, mi èm bien, moin. Bin, tout zisteman. Zordi la, mi fé dé ti pla, hein, dé ti pla, é ma ashté in klosh. Ah. Sou la klosh, nou néna dé ti boul de yapana, dé ti boul de vétiver. Oui, oui. Ou alim ali, ou mèt ali desou la klosh. Ah, ah. Ou mèt la klosh desi, li fé de la fimé, li, parske kan li na poin lèr la, hein, oui, lo fé i pran pa, li. Ouais. É ansuit, ou anlèv tousa tout suit, é out pla, li lé fimé tout suit konmsa. In zour, mi ésplik azot koman i fé. Bin, lé bon. Ah, moin, mi fé sa kan nou lé an mod restrin. Moin, in ti komité, mé pa dan télé konmsa, parske i vé dir ou la pèr gingn koz, moin osi, hein, fo k'ou mèt ali desou la. Mi mèt la fimé sou in klosh. Voilà. Bin, voilà. Vo myé ou fé konmsa. Mi fé konmsa, moin. Mi klosh la fimé. Bin, klosh, ouais, sé pou sa mi apèl Jean-Claude. Dé bon. Parske mi Claude. Ouais. Ouais. Eh, nou va oir azot, nou va oir aou plito dan in dèrnièr shanson la, parske nou va fé in ti rétrospektiv de Christophe Naty, in dèrnièr shanson la k'ou la fé anou la, in shanson k'ou lavé fé avan osi, i apèl koman sèt shanson la ? Bin, La vie moderne. La vie moderne, hein. Ouais, La vie moderne, ouais. La vie moderne, La vie moderne, na pa la fimé, hein, sa. Ouais, la vie moderne, bin, sé la vi de tou lé zour. Bin, lontan, si ou vé bien, nou romont in pé o tan pasé. Bin, nou té pov, si ou vé, mé tout demoun lavé lantant. Bin, zordi, i di, oh, la vi modèrn la mèt anou dan léklèraz, la. Mé apré, la vi té moin shèr k'an se moman. Ouais, parske lo pouvoir d'asha osi té diféran. Voilà. Hein, lontan, avèk 1000 éro, té ashté in bonpé zafèr. Zordi, avèk 1000 éro, ashté in ti pé zafèr sèlman. Donk, lontan, sé vré ke la vi té moin shèr parske lo pouvoir d'asha, eh bin, li lété méyèr ke sélui d'ozordi. Bien sûr, voilà. Bin, la vi modèrn, i di, oh, bin, voilà, nou pé pa dir ke nou néna ankor la mizèr, si ou vé bien. Ladan, i di, oh, bien, ou pé pa dir néna la mizèr. Mé larzan mèm la, li la pèrd son valèr. Konm ou vien di la mèm. Ou néna 100 éro. Èk 100 éro, sa va fé kours, kosa ou gingn ankor koméla ? In ti sashé. I ranpli pa in shario, voilà, 100 éro koméla. Voilà. É lontan, ou lavé 500 fran. Bin, kan ou la té, sa va fé kours avèk 500 fran. Bin, ou té sort avèk in shario, dé shario bien plin. É voilà listoir in pé la vi modèrn. Apré, bin, gaspiyaz osi, konm di banna lontan, lavé moin k'ozordi. Ouais, ouais. Zordi, ou na marmay la, donn ali bonbon, ali manz in ti pé, non, li trap sa, li mèt sa laba. Ou pé ashté in yaourt, in bo yaourt, ou donn ali, bin, li mèt sa laba, li manz pa sa, li vé touzour dot, dot, dot. Ouais, ouais. Ou konpran ? Lo kontèks ankor, donn téléfone osi. Ashté in téléfone 300 éro, donn ali, li vé pi, li vé 400, 500. Ou konpran la ? Sé sa, i apar la ou di, bin, marmay, i mèn la vi gaspiyaz, lé dan lo gaspiyaz, an fin de kont. Mèm nou, nou osi. Fo dir, malgré nou lé gran, malgré nou lé adilt, bin, lé parèy. Défoi, bin, ou manz in ti pé la, ou trap, ou zèt laba, é tandi ke, é lontan, bin, kan té tir out pla manzé, bin, ou té manz tout, ou konpran la. Bien sûr. Marmay avan, lété moin regardan ke marmay koméla. Voilà. Hein ? Bin, ah ouais, sa, sé listoir de la vi modèrn. É apré, i di, ou léklèraz, bin, léklèraz lontan, ou lavé la bouzi, la lanp pétrol, koméla, bin, ou néna tout pou éklèr aou. É si kouran la koupé koméla, ou sa mèt la bouzi, èske ou va klèr ankor ? Na bonpé, ou va pi klèr osi. Bin, ou pran out téléfone épi ou na la limièr su le téléfone. Ouais, mé si out téléfone la pi, la pi, ah bin oui, ou fé konm Malgash laba, aktièlman, apré le siklone a Tamatave. La, par kont, nou fé in ti koukou a tout lé pèrsone ki abit a Tamatave. Nou lé de tout kèr avèk zot. Banna, pandan lontan, aktièlman, la poin kouran éléktrik, donk, kosa i fé, bin, i sava dan le shemin, é na dé jan ki lou dé group éléktrozèn sèlman pou sharz le téléfone. Sé in ti aparté, sa, zis in ti aparté. Par la ou de la vi modèrn zordi, si nou la pi sak nou néna zordi ant nou, ki lé éfémèr, in téléfone portab, mi sé pa moin, in loto, lontan, apré, bon, loto, koméla, soi pou loto, lanmèrdé, voilà. Bin, dé ti trik konmsa, si i mank anou, nou lé foutu. Alor k'avan, ébin, nou té ariv a démèrd anou osi pli fasilman. Oui. Hein, é nou té alim nout fé d'boi lontan. Bin voilà. Voilà. La vi modèrn, pou revenir avèk out fé d'boi, la vi modèrn, i amenn osi o fé d'boi osi. Voilà, voilà, voilà. In ot kalité nou dizé talèr ke le fé d'boi lé intèrdi dan bonpé, bonpé de vil an Frans métropolitèn, puiske la léjislasion la shanzé é ke zordi, fé in fé d'boi si out voizin i port plint pou ou, bin, ou néna la zandarmri, la polis minisipal, i pé arivé, pi dir konmsa, mésyé, la fimé ki émane de out ti foiyé d'boi pou fé kui manzé, lé pa bon, i fodré ou tinn ali. Oui. Trouv in ot moiyin. Oui, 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 oui. Hein ? Alé pa rod in boi zordi, i fé in pé la fimé, hein. Rod bann boi, i fé pa tro la fimé la, la. Oui. Mintnan, i vann morso d'boi osi dan gran sirfas, pa gran sirfas, mé dan bonpé de boutik, i vann dé ti morso d'boi. Oui, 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 oui. Si o ka ou vien di la, par kont, si ou rod dé ti morso d'boi sèk dan fon la rivièr, sa fé in bonpé la fimé. Bin, i dépan kèl boi. É la, out voizin kap griyé. I dépan kèl boi, ou sa rod poivriyé, i flanm bien, li. Ouais, poivriyé la, li fé in pé la fimé osi, li. Oui. Ouais, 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 ouais. Épi ou sa rod akasia, sa i fé de fimé. Oui. Ah, pran létshi, pran longani. Létshi, longani, bon boi mèm. Voilà, bon boi konmsa, mé bann boi konmsa, i trouv pa partou sa. Oui. Voilà, hein. An tou ka, an tou ka, sété in bon morso. Nou la pu aprésié ali talèr. Le klip lé sorti osi, hein ? Oui, le klip lé sorti. Donk, le klip lé sorti, nou la fé sorti le 19 désanm lané pasé, 2025. Bon, apré, konm lé fèt la, lavé arivé, é konm nou lété a Mada, nou la pa pu vréman ni prézanté isi. Bin, zordi, moin, mi vien prézant azot se tit-la. I tourn sur YouTube. Voilà, lé déza sur le plato. Ah, é le klip lé déza osi sur Kanal Austral, bien sûr. Kanal Austral osi. Hein ? Voilà. Voilà. An tou ka, mèrsi bonpé. Hein, nou fini avèk La vi pa fasil. La vi modèrn. La vi modèrn. Oui, la vi modèrn. La vi pa fasil, sa shant sa. Ouais, ouais. La vi, sé pa Marcelino shant sa, hein. Oui, oui, oui. La vi modèrn. La vi modèrn. Lé bon ? Ouais, lé bon. Mèrsi, Christophe Naty. Bin, mèrsi aou osi, mèrsi tout La Rényon. É mèrsi osi bann demoun i soutien amoin bonpé. Ouais, ouais. É mèm mèrsi Mister L ke lé la, talèr li sra, li va fé son interview osi pou zot osi. É bone kontiniasion, Jean-Claude. Lé bon. É mèrsi bonpé pou tout bann lémision. Mi pans ke bonpé d'artis lé trè, trè rekonésan osi anvèr ou. Voilà, nou fé osi in koukou. Mèm si moin lé a Kanal Austral, nou fé osi in koukou Télé Kréol. Lé bon ? Bien sûr, hein, pa de problèm. Ok, alé, bon aprémidi azot. Thierry Araye ki nou rogard osi la. Alé. Hein, bon, mèrsi a Richard ki lété teknik é ki la fé osi le klip osi, ou le klip, non, la shanson. Non. Ah non, sa sé Mister L, sa. Sa sé Mister L ke Richard la fé. Voilà, voilà, voilà. Mé ousa la fé out anrozistroman, ou alor ? Bin, amoin, mon anrozistroman, moin la fé avèk David Mira. Voilà, Studio Mélodie. Ouais, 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 ouais. Voilà. Ok, alor. Mé bon. É le klip lé fé avèk Fano. Fano Design, bien sûr. Voilà. Hein, lé bon. Alé, nou nou retrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision Parole d'artiste, konm dabitid sur Kanal Austral, bien sûr. Balansé la sos, alon. Alala, sé k'la roulé. Alala, sé k'la pilé. In zour, moin té pou asiz laba sou le sièl blé, akoté in pié koko, moin té pou ékout la mèr ronflé. Toudinkou, mi imazine la vi, la manièr la pou déroulé. Mé dirk le tan la pasé, oté la vi la vréman sanzé. In zour moin té pou asiz laba sou le sièl blé, akoté in pié koko, moin té pou ékout la mèr ronflé. Toudinkou mi imazine la vi, la manièr la pou déroulé. Mé dirk le tan la pasé, oté la vi la vréman sanzé. La vi, la vi, la vi modèrn. la pou manké. Manzé tourn dan la kaz, marmay la i pas o gaspiyaz. Mé sak nou la pou kozé, mé sé tou lé zour problèm somaz. Nou gingn bitiné dan la mizèr, mèm si larzan pèrd son valèr. Kom li la pou tourné, akoté travay la pou manké. Manzé tourn dan la kaz, marmay la i pas o gaspiyaz. Mé sak nou la pou kozé, mé sé tou lé zour problèm somaz. La vi, la vi la vni modèrn, la vi la la vni zoli, mé tèlman la vi la vni zoli, li la amenn nou tout dan lékléraz. La vi, la vi la vni modèrn, li devien de pli an pli difisil, mé kom la vi la la vni zoli, la nou pa la ankor problèm somaz. Balansé, maman, alon. Balansé, roulé, roulé. Alala, séga la pilé. Aha, aha, alala, kozé, kozé. Nou gingn bitiné dan la mizèr, mèm si larzan pèrd son valèr. Kom li la pou tourné, akoté travay la pou manké. Manzé tourn dan la kaz, marmay la i pas o gaspiyaz. Mé sak nou la pou kozé, mé sé tou lé zour problèm somaz. In zour moin té pou asiz laba sou le sièl blé, akoté in pié koko, moin té pou ékout la mèr ronflé. Toudinkou mi imazine la vi, la manièr la pou déroulé. Mé bien ke le tan la pasé, oté la vi la vréman sanzé. La vi, la vi la vni modèrn, la vi la la vni zoli, mé tèlman la vi la vni zoli, li la amenn nou tout dan lékléraz. La vi, la vi la vni modèrn, li devien de pli an pli difisil, mé kom la vi la la vni zoli, la nou pa la ankor problèm somaz. La vi, la vi la vni modèrn, la vi la la vni zoli, mé tèlman la vi la vni zoli, li la amenn nou tout dan lékléraz. Oh la vi, la vi la vni modèrn, li devien de pli an pli difisil, mé kom la vi la la vni zoli, la nou pa la ankor problèm somaz. Oh la vi, la vi la vni modèrn, la vi la la vni zoli, mé tèlman la vi la vni zoli, li la amenn nou tout dan lékléraz. Oh la vi, la vi la vni modèrn, li devien de pli an pli difisil, mé kom la vi la la vni zoli, la nou pa la ankor problèm somaz.